La loyauté. À l'évocation de ce mot, une aura de noblesse s'impose immédiatement. Elle évoque le respect, la fidélité et l'intégrité. C'est le socle invisible qui unit les cœurs, traverse les générations et tisse les liens entre amis, famille ou peuple. Être loyal, c'est se tenir droit dans ses bottes même quand les vents tournent. C'est une promesse silencieuse. Je suis avec toi, quoi qu'il arrive. Et pourtant, sous sa robe élégante se cache parfois un fardeau, une chaîne, un piège. Parce que la loyauté peut devenir soumission quand elle se mue en devoir absolu. Elle écrase le discernement. On reste fidèle à une personne, à une idée, à une institution, même lorsqu'elle nous maltraite, nous abandonne, nous méprise. On continue à dire oui alors que tout crie non. C'est ainsi que des âmes se perdent, que des destinées se figent dans le malheur. La loyauté peut engendrer le silence complice. Elle pousse à terre des injustices pour ne pas trahir, à couvrir l'indéfendable, à fermer les yeux sur les dérives. On devient gardien des secrets toxiques, bouclier des fautes que l'on n'a pas commises, témoin muet de ce qu'on aurait dû dénoncer. La peur de rompre le lien sacré de la loyauté devient alors plus forte que l'appel de la vérité. Et que dire de la loyauté envers des idéaux? Ces croyances héritées, jamais remises en question. Être loyal à sa patrie, à sa religion, à son clan, même quand cela implique le rejet, la haine, la guerre. L'histoire est jonchée de tragédies commises au nom d'une fidélité aveugle. Quand on défend une cause en perdant l'humanité, la loyauté devient poison. Elle est aussi l'ennemi des changements. On reste loyal à un métier qui ne nous inspire plus, à une relation qui nous étouffe, à des habitudes qui nous freinent. On s'accroche parce que partir serait trahir. Alors on s'oublie lentement. On sacrifie sa croissance, son bien-être, son évolution au nom d'un contrat moral que personne ne nous oblige à honorer. Sinon nous-mêmes, mais au milieu de ce chaos, une lueur, une autre forme de loyauté, plus rare, plus exigeante, mais infiniment plus précieuse, celle que l'on se doit à soi-même, être loyal envers son cœur, sa vérité intime, ses valeurs même quand elles évoluent. C'est oser dire non, même à ceux qu'on aime. C'est s'autoriser à changer, à partir, à décevoir parfois. C'est refuser de se renier pour plaire, pour être accepté, pour ne pas déranger. C'est être entier, même au prix de l'inconfort. La loyauté véritable n'est pas celle qui nous lie, mais celle qui nous élève,